Disebutkan dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa gembira dengan masuknya Ramadan, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Jadi, kita kalau ada di hati ini timbul rindu dengan Ramadan, rindu dengan suasana Ramadan, dan menjelang datangnya Ramadan, hati kita gembira, maka berbahagialah, bersyukurlah kepada Allah. Itu pertanda Allah ingin menjauhkan diri kita dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuba lil abdi idzaghtanama. Untung besar. Tuba lil abdi. Untung besar bagi seorang hamba. Idzaghtanama, apabila dia mengambil keuntungan. Apabila si hamba ni mengambil keuntungan dari kedatangan Ramadan. Kayapa handak kada bauntung? Amun urang pintar, mun urang pintar tu pasti mengambil kesempatan nang luar biasa demi menghidupkan Ramadan. Karena amal belipat ganda pahalanya, amal ibadah belipat ganda pahalanya. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanah, wa yakun ma'i tahtal arsy." Barang siapa hadir di majelis ilmu selama Ramadan, Allah catat baginya setiap langkah kakinya itu ibadah setahun, dan adalah dia bersama aku, jar Nabi, di bawah arasy, di bawah naungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersama Nabi. Itu hanyar ibadah menuntut ilmu haja, belum ibadah-ibadah lain. Kalau ibadah fardu itu 70 kali lipat, 70 kali lipat beganda dari bulan lain. Kalau ibadah sunat benilai pahala wajib, benilai pahala wajib. Nah, karena itu di antara amalan nang sangat dianjurkan oleh para sadat Alawiyin, di antaranya Syekh Abu Bakar bin Salim pada Tuan Habib Umar bin Hafid. Nah, jadi di antara amalan nang paling baik di bulan Ramadan itu dari Syekh Abu Bakar bin Salim sahibu Inat, maamalkan mengqadha sembahyang lima waktu di Jumat terakhir bulan Ramadan. Jadi di Jumat terakhir bulan Ramadan. Jadi kadada istilah nang sembahyang qadhaul fawaid, nang bila kita sembahyang sunat nang itu ratusan, apa, 1000 kali, puluhan tahun kita kada sembahyang, tertunaikan dengan hanya manggawi nang sunat. Kadada, itu hadisnya palsu nitu. Ada amalan nang qadhaul fawaid, sembahyang sunat kawa menutupi sembahyang fardu lah. Ini sembahyang wajib nang kita tinggalakan ditutupi dengan hanya sembahyang sunat dua rakaat. Puluhan tahun kita kada sembahyang, hanya dengan dua rakaat sembahyang qadhaul fawaid tatutupi, kada nitu. Nang dari salafus saleh kita gawi jua mengqadha itu semampu kita, semampu kita Bukan nang dengan manggawi nang sunat nitu kada, kita bahari banyak kada sembahyang. Jadi kita qadai semampu kita di luar daripada kewajiban kita nang lain. Nah, kalaupun kita kada kawa saban hari, nini nah, di Jumat terakhir barang gawi. Jumat terakhir habis sembahyang Jumat, gawi sembahyang lima waktu. Pertama dimulai dengan zuhur dahulu, karena waktu Isra Mi'raj zuhur tu sembahyang awal. Jadi sembahyang zuhur ampat rakaat. Tuntung zuhur, kamat, baasar. Imbah asar, badiri lagi kamat, bamagrib. Imbah magrib, badiri lagi kamat, gawi isya. Imbah tuntung isya, badiri lagi kamat, gawi subuh. Nah, itu. Kalau di Hadramaut itu malahan bajamaah lagi urang. Bajamaah lagi manggawi di masjid-masjid Hadramaut. Ini amalan dari Syekh Abu Bakar bin Salim. Babinian gawi di rumah. Gawi di rumah. Karena satu sembahyang di bulan Ramadan itu sama dengan 70 kali sembahyang di luar Ramadan. Nah, luar biasa fadilatnya itu. Satu sembahyang fardu, kan kita mengqadha fardu tuh. Nilainya sama dengan 70 sembahyang di luar Ramadan. Itu kalau nang fardu. Kalau nang sunat, nilainya sama dengan pahala wajib. Kalau nang sunat, nilainya sama dengan pahala wajib. Tuba lil abdi idza ightanama, untung besar bagi seorang hamba apabila dia bisa mengambil keuntungan dengan kedatangan Ramadan. Ardha maulahu bimaltazama, dia membikin ridha akan Tuhannya, bimaltazama, dengan manggawi sesuatu yang Tuhan wajibkan atas dia. Kaya sembahyang tuh. Kaya sembahyang tuh wajib kalo? Wajib sembahyang lima waktu. Bajamaahnya pang? Bagi lalakian fardu kifayah. Nah, waktu sembahyang, waktu bulan Ramadan tuh, waktu bulan Ramadan bukan lagi nang 27 derajat dapat, ada tambahan, ada tambahan bonus bagi urang nang manggawi sembahyang bajamaah selama Ramadan, khususnya bagi lalakian nih, lalakian. Napa? Ujar Nabi, "Man dawama 'alal jama'ah fi Ramadan, a'thahullah bi kulli rak'atin madinatan tamla'u min ni'amillah." Siapa mengekali berjamaah selama Ramadan, Allah beri dia setiap rakaatnya itu negeri yang penuh dengan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarakaatnya. Jadi rugi urang nang apa, tarawih bahimat, tapi subuh kada bajamaah, atau sembahyang isya di rumah, hanyar tarawih, hanyar turun. Amun bagaganalan pahala, mana ganalnya tarawih bajamaah di rumah lawan tarawih nang di rumah saurangan, tapi di rumah gawinya, apalagi tangah malam, lawan tarawih bajamaah di masjid. Mun ganalnya pahala, apa ganal tarawih nang saurangan di rumah nitu? Karena itu lebih berat lawan nafsu. Nafsu sing kuliran nitu. Nang dijaga tu sembahyang bajamaah tu nang fardu. Kadang-kadang kita lihat urang-urang di kampung, isya di rumah, hanyar tulak ka langgar tarawih. Kadang-kadang kita dilihat di kampung, tarawih bersemangat, tapi subuh, subuh kosong langgar, kosong masjid. Mun malam pertama, iya haja ah. Sudah nang malam ke-10, 20, ada peningkatan, ada kemajuan. Napa kemajuan? Nang sap pembelakangan jadi takamuka wahini. Itu kemajuan bujur nih tuh. Sembahyang Isya berjamaah tuh jauh pahalanya lebih besar daripada tarawih. Man shallal isya fi jama'atin faka'annama ahya nisfal lail. Siapa sembahyang Isya berjamaah seakan-akan dia beribadah satangah malamanan. Wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama ahya al-laila kullah. Siapa sembahyang subuh berjamaah seakan-akan dia menghidupkan samalaman suntuk. Kan jauh kalau ganal, kalau tarawih paling sajam, 2 jam lah. Kalau satu juz Quran itu misalnya dilawasakan, misalnya ada sawat jua sajam aja. Nang sahajuz Quran tuh. Kalau sembahyang subuh satumatannya, tapi pahalanya sama dengan beribadah samalaman suntuk. Itu setiap malam, bukan hanya Ramadan. Kalau Ramadan 70 kali lipat tuh beganda pahalanya. Jangankan dengan sembahyang Isya, jangankan dengan sembahyang subuh nang nyata wajib. Sembahyang tarawih itu dibanding dengan ba'diyah Isya aja ganal pahala ba'diyah Isya. Ganal pahala sembahyang sunat ba'diyah Isya. Apalagi orang nang manggawi ba'diyah Isya tu ampat rakaat. Nah, dalam kitab Lubabul Hadits, Imam As-Suyuti meriwayatkan, barang siapa sembahyang Isya, barang siapa sembahyang ba'diyah Isya empat rakaat, faka'annama adraka lailatal qadar. Siapa sembahyang Isya, siapa sembahyang sesudah Isya empat rakaat, maka seakan-akan dia memperdapati Lailatul Qadar, batamuan Lailatul Qadar fil Masjidil Haram, di Masjid Haram Makkah. Kan pahalanya tuh ini maginnya ai ini nih, ini nih kita nih kadang-kadang syaitan itu kada berhasil mencegah kita untuk beribadat, tapi paling tidak dilengahkan kita sehingga nang ganal pahalanya, nang terlebih besar keutamaannya terlewatkan oleh kita. Ba'diyah Isya tu sing ganalan pahalanya tu. Kita kuler gawe. Tu saban malam tu itu tu. Apalagi Ramadan. Nya tarawih tu kita malawan nafsu kita aja, malatih nafsu nang kulir nini nih, lalu kita lawan dengan tarawih, banyak mahadap Tuhan, banyak sujud lawan Tuhan. Tapi kalau sebenarnya nang kalau masalah pahala, kalau masalah keutamaan, jauh, jauh lebih besar sembahyang subuh berjamaah, lebih besar sembahyang isya berjamaah, bahkan dengan rawatib. Sembahyang rawatib, ba'diyah maghrib, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, apalagi sembahyang sebelum subuh dua rakaat, itu ganal pahalanya daripada tarawih. Cuma kita kulir menggawi itu kulir. Ada tarawih ini kenapa? Karena raminya tuh nah kadang-kadang di kampung tuh. Apalagi tulak beimbai, bah rami banar tuh pang. Cowok cewek beimbai, ada, ada. Bajanjian lah pulang. Tuba lin nafsi bitaqwaha. Untung besar syarat bagi nafsu dengan sebab ketakwaannya. Ramadhanu zamanul barakati. Ramadan adalah zaman keberkahan. Berkah banar Ramadan ni. Apa ngaran arti berkah tu? Ziyadatul khairil ilahiyah. Bertambah kebaikan Tuhan, bertambah kebaikan Tuhan. Ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian lawan aku, pasti aku kabulakan. Dan kalau di luar Ramadan itu waktunya tuh napa, mulai jam 2 malam sampai subuh. Itu di luar Ramadan. Tapi ketika Ramadan, ketika Ramadan 24 jam terbuka pintu rahmat Tuhan. 24 jam terbuka pintu kasih sayang Tuhan. Ayo, nih, menyongsong Ramadan ini napa nang kita siapakan? Alangkah ruginya manusia, alangkah ruginya kita kalau di luar Ramadan kita jadi orang baik, ketika masuk Ramadan jadi orang jahat. Napa? Waktu di luar Ramadan kada bisa macam-macam. Ketika bulan Ramadan bisa mewarung. Ketika Ramadan apa? Nah, bisa di gardu main macam-macam. Kisah nang mahadang sahur, mahadang babuka. Bebiniannya lah jua kisah nang mahadang babuka, bakumpulan di palatar, manguyai urang, manyambati urang. Ramadan itulah. Ramadan tahurul arwah, Ramadan zamanul afrah. Ramadan itu tahurul arwah, alat untuk mensucikan roh. Ramadan adalah masa untuk bergembira, berbahagia dengan anugerah-anugerah Tuhan. Nah, sambut Ramadan dengan penuh sukacita. Sambut Ramadan dengan penuh pengharapan. Mudah-mudahan Allah memberikan kita taufik, hidayah untuk bisa mengisi Ramadan dengan ibadah, untuk bisa mengisi Ramadan dengan hal-hal yang dikatujui, dicintai, disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu berniat kita dahulu nitu, berniat. Nah, jadi syair tadi rasaakan. Bila sudah ada rasa gembira, rasa bahagia, cagaran Ramadan nih, cagaran Ramadan datang nih, syukur, syukur banar, berarti itu ada pertanda Allah handak mendekatkan kita kepadanya. Allah handak menjauhkan kita daripada api nerakanya.